Mora trak khadi no, mon trak masa ko sini. Hai, o bai ko bo thansa phung ai sini. College o thangna bagwi di dai tong. Ni tang college dress sung de sa. Bego dai trak khatai ko dolong thang, nogo thangwi sungna hino. Oh. Tama to aswk nung khai tini aswk asiri siri college o thanani siyari si kagya khuble. Ni dolong no kisa habwi no dogo na hana nang thang kha ta. Dono na hana himba ta ni college ang dress kai buko sa. Iko bego dai trak hama bo. Ba tamo aswk da hanung mo tini bag bag sugung sugoi college o thana ba. Siyari bo kalai tong na kwchang ni trak kha ta. Nai di kopia. Bo jega jega dam se guru khan. Do ko. Ani tang ni ko dati phai di pia. Phai tu di ko phai tu. Nama hai rong tang de. Nai da ko. Mairok da chai phikha nung kha? Chai phikha. Tamo mui la? Dal mui rok se le. Nini misti dokan bo sabo rok aswk sa tamo. Borok tongo. Ri rok tubai khe nam le? Tubai jang no. Nini college ni computer class rok pai. Class rok pai phaio. Hwnkhe thanglai sinai? Ang khe aswk berai nang muchung mata. Doha khonai khe phari yang o. Doha khon de. Doha khon thana thana kisa kainai lai mata. Doha khon thang ta. Tongthokha nwng tini par ber. Ah, tongthokha no. Haiphano nok rogo sikisa muitu man tongkha ta ma songno mwnai songno. Are muitu man phano tamo khainai. Thanai je phai khe ba ang bai tong tamo. Ulo rogo thangna ta. Nwng ano jaga rogo tong khna nogo, abo ang bo kisa tamo hai tongkha. Ama songno khatang phano tabuk to nwng phai je paikha hwnkhe ulo thanglaiya no ta kunui khaiye. Do, akon tabuk le phas phaisu khan tong bo. Do, akon thalai tha akon. Do, akon hwnwi kha. Baba, chini Tiprajwk bwrwi rok tamo wngbai khe? Kisa misa lekha pora khaikha hwnkhe no, o buini bosong bai mangno. To chini Tiprasa chwla rok borok nukjakya da? Kisa khaino buini bosong bai mangno, buini bosong bai mangno. Labo lachi bai liya. Mo bagwi no chini Tiprasa mukumu rok kwma bai nang kha. Naising nai la, takhai o buini bosong si chini risa rok twijak. Abra tongmung no solsi. Che, che, che. Yang chakri khainai bo buini bosong bai thangkha, misti dogan dinai bai bo thangkha, dogan dinai bai bo thangkha, tang baikha hwno, o. Borok chwngno khe nukya da, chwngbo ham hwnya phano MA BA pass khaijak bwle. Bo bagwino chini Tiprasa to dopha kuluk tongbaio. He? Bongno da wngna, yang group yang bokhor nosto khai drop do, thangma sao. Mo cherai bo tamo aswk le tongkha, college o thamani tabuk bo sokpaiya kho, phungo aisiri siri thamani sar mojomo thang tongkha. Yang khe phungo bo siyari rob rob thamani obo kho bo nogo kwrwi do, dogano se thango. Tak tamo se khe ang thani bo phone bo kwrwi. Mo cherai rokno ang ebere bejak se nangjak sio. Bokhorok se tungwi o, mo bwtwi bwsarok bo khai thamai kaisi do. Kok bo thaisa phano khna liya. Phungo bo ri boski boski sui thamani. Lama rogo dai sukhe de sumnai tong ba hino. Abo college o thanai thama tabuk sokpaiya, ang khe wana wana suka ta tini. Nogo phaiwi tamsi sasaka. Phone bo kwrwi tamsi khainani. Bai tabuk phaiya ko sanja bung tokha. Bini mari no se call khainai gena ko. Hello. Hello. Oh, bai jong aro da? Oh, mwnai de. Phaiya bwlasa mwnai. Hai, bobo nong aro thanai sabla. Kwrwi bwle, ang bono tei kubuni borok bai se gari kai thangma nuk bwlasa. Sabo bai? Chwla bai se thangma nugo. Oh, nogo khai college o thanai sai kwlang bwla. Ihi, ang bono tei kubuni chwla bai se thangma nugo. Mano se. Saichung kai thangma nuk da. Oh. Chwla kosom kosom khaiwi. Chini borok da? Chini borok ya, buini dophani borok. Oh. Ang mano sini hwnwi gana kho. Norok saimaya de ba mwnai? Ihe. Borok hamjaklai tongo. Saimaya. O. O, ang khe sai manna hin tong ta. Sa saya ang khe bo. Baluk kha bwle borok hamjak laimani. Bo phaiya mwnai akon nogo sai ridi ta do. Aw. Toni kha. Aw. O mano sing. Ama. Ma. Oi. Yang phai de. Tamo? Bai borok khar thangkha bo chira bai. Tamo akam sukang? Abo tamo ma kok wngkho? Toma kosom ni bwsa bai de thang na, toma kuphur ni bwsa ba? Wansa bai thango. Hinkhe toma kosom ni bwsa o thanga ta, abo te wng se. Kupal se kaisi o, o kupal. O, abo da chamani kok wng kisa o, Anubhav ta. Nijini bosong bai thanga hwnkhe chakhamu ta. Bahai khe abo buini bosong bai Bini mare se call khaisa aro. Tang khaina sa. Abai de ri rong bego dai talang sito. Sai maliya ta. O mungo thangphuru boski boski nung mani ang saya di bo. Tamno boski boski chui thang ma to ne ang magana da saba. Abo nung baba sai ma khai. Chung tongna chukliya abo le. Tini khai chung te nogo ma tonglai liya. O bahai khe se buini dopha bai thangkha. Abo te khna tongmang kok dang se. Anubhav hai khe tam nani. Buini khe sama mang se, chini khe sapa mona phang nai ma to. Abo sai te pusok liya. Abo tamo sinani mo, mo kupal na abo khna siki ka bo ani te ai si yok liya. Mo ba ano phai jaga no. Abo non ta chung te nogo ma tonglai liya tini khai jai khe ma tonglai nai. Tamji khainani ma to. Anubhav buini khna mang se. Te tomung chamung gore hop hop wng tongo. Hingke tabuk khe nogo si hingka khe abo chung te tang hai tonglai sinani. Abo le tini wng lai glak kha. Wngkha ma. Ang bo. Aw, ang chinta nang suka chung te nogo mai kaham ma chaliya bwle. Ang baba no bujogwi sai rwano. Nwng jesuk phano bujok di, Anubhav khai matha kharap. Kisa khaino matha patala, kisa khaino tungjak ma bo dai kwrwi. Nwng yang kha ma nere ko tong sidi. Asugwi wansuk nai gana ta bwtwi wngno. Mo bairang hokoi no, oh, tusa bodo sa, ma klai thango, tonga di, tonga di, ma. An to khiti bo, oh, nogora tong sido, jo jai tong hlo. Oh, juta khuk ka han. Nung ano dipsa no yang baja no hai. Kone ne, ka ma tong kha. Nung te chai kam kwrwi da. Ha kotorma khai aswk wng sai tong. Nogo kam kwrwi none musle mui mono twi khe aswk tong ha. Nomo bo khai. Nogo hapwi di nogo. Tamung jak phaja mola. Laisi simali ang bini mukhang no oro. Nogo hindi. O ma kisi. Ma kisi. Hai ni mo. Ini. Keta ni mo. O ni ma khe cha cha ba be. Hai kuhung kotorma khai aswk tong ha. Hadi, hadi. Ni ma ta ta si hu jani mo. Magde. O Magde. Hala me yawa. Ni bai khe bo thangla. College thango. College thango? O, buka phai, tao phai bula college ne? Musuk sal thangwi ta ma ko college phaiya. Tamo sadi. Hiya ma de sadi. Hiya, hiya. Sadi. Ha? Chwla ba? Boro ne? Buini dopha bai. Buini dopha? Tongma kosomni bwsa bai da? Oh. Tongma kosomni bwsa hwnkhe ang khna si maya o buino nukmani hai tabuk ang buino nuksi tongo. Tongma kosom bwsa bai thaka hwnkhe dukhu mano. Manwi khunwi sanai, oro khe kerosene o hor di o. Nuksi tongo mokol bai ang. Nima bwsa nima. Bwsa si do. Nima ni hini. Amo. Ma. O, mula to ang ha, thamo da jano, thamo da jano. Thanga khe bo, de hino tamo ma sai ma liya tini. Thamani jao, tamo le hinai gana ta. Tokite! Tamo? Ya bagra! Tam makulu, samani kok thika to. No le makulu tam saba. Tamo jere college thama tamo satang phaya la tam puchuk phaya khnala. Nono sana di sana muchung ya ta ang, sana bo kiriu, sana ola jiu ngai sana ya ta. Tamo sana kiriu, tam sana la jiu, tam kwa. Bo ni bwsajwk kubuni bosongo thanga po. Tamo hin? Kubuni bosong? Hingke nwng tamo ano sikang saya la? Nono bahai khe sana ta, nini sob somoi si tong phala jago wngkha ba, nono saya da, yong no hin tong ta. Chini bosongni nai di. Kaham kaham BA pass, MA pass khaijak tongo. He? Nuk si tongo. Buini bosongo thanga hwnkhe tamung. Tomo kosom bwsarok tam khai tongbaikha. He? Ang bo ani bwsano thangdi hinwi dagiya ta. Chini bosong bai thango. Bol phatsanai bono, chini bosong kaisa basi khamo bile. Hamya bono. Chini bwsale. Ngo BA pass khai tongo, college o thang bo tao pore. Phungma ba kono mahango. Nini phungma khai tamo khala. O, na ti na. Wai, chabai, jora. Tamo la, na na bo hodai, na na no ma tong ta, to tong ya. Ko bia bia ta. Ta bia ta. Ta bia ta, bo chi, ta chi na bo ba sa bia ta. Na na ke bo. Baba phaikha. O ma gulo. Oyang ono phamulang da phaino ko. Sida. Sai maliya tini. Uma, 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 lama se homaliya. Uma, uma, abo phara khana sai maliya. Uma. Wasa jang naisa. Mo khe nang naisa. O chwng mung thani bo thuiya. Bo buino ngo phai phai tanani sunani hinai bin dati sida o santi wngsuka. Ma kulu. Uma, phai biya na. Phai kala kahin si ma. Phai sungde, sai na nogo thasa. Ya. Yang thana kya tokiji? Tokiji biya tokiji. He mala khai tokiji no. Bin bagwi no o che mayungo. Buini dopha. Ang ha che hamjagyo buini dopha khe. Tokiji. Tokiji bagwi mayungo tokiji. Nogo chabo tongo. He? Ani bwsa. Ang bigra no. Bo je samani ang hi tongo baba mahai. Hingke musuk, musuk ang hon tongnai ble. He? Tamo khe abo amai khikha no. Chini borok nai nai di. Bigra phang thu, gorib phang thu. Chini borok bai hingke ang hamjak kamo. Toma kosom bwsa wngkha naising manyo. Musuk khe ang joliwo. He? O ma tongma ang tamo khaikha, ta maliya. He. Kupal se khaidi waro kupal. Ang tongmai ang thango, twi mano. Bo ang tamo khaikha dada. Ang nono aswk mani ahi ma tongo, ma tongo. Ang ya phano, nuba koi phano, nono college jodi pori kha bile. He? Chini dopha tong bile. Chini dopha BA pass, MA pass khai tongo. Obo bo phan thangkai. Tei kisa nuphani bo talka chung khamung mo talka. Tamo bagwi nwng ma twi kha buini dophani borok bai. He? Buma khan sok kang thangka bai nwng ba ano. Nono koi tutui ang musa pori riwi. College jodi pori kha. Sikito nwng bo wngkha bile. Ani bwsa wngkha wngkha. Te tang bai se tu takhuk bukhuk rok. Obono ang sao. Buini bwsa hai tang bai si tu. Te ani bwsa wngkha wngkha. Buini bwsa tang si tu.